Liɛŋɛ mɛ ci tuɔɔk ɛnɛ kɛ ji̱ dhuaar ɛmɛ. Kɛn tëëkɛ ji̱ dhuaar ti ci host kä United Kingdom ala UK. Kɛn jiɛn kɛn kä Nigeria, ɛ wut kɛ ciek kɛ gaatkiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Dee kɔn kɛ cɔl ɛnɔnɔ. Cikɛ jiɛn. Kɛn kɛn i̱ jiɛn rɛy dhuaariɛn kä Nigeria. Ɛnɔ, ɛ wa kɛn ci kɛn kuakiɛn diaal ci kɛn kɛ kuak. Cikɛ duëlkiɛn ci kɛn kɛ kuak, cikɛ mundiɛn kuak, cikɛ thɔrɔbiɛlikiɛn ci kɛn kɛ kuak, amäni thuknikiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛn kɛ thukni. Ca lat ɣöö nɛnɛ, kɛn bäni, cikɛ den kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 20 million naira. Yio̱w tɔ yio̱w ti million 20 ala yio̱w ji̱ Nigeria. Kɛn cukɛ jiɛɛn wä kɛn kä United Kingdom lo wä kɛn, you know, wä kɛn tëk mi jadid kiɛ tëk mi gɔaa, you know, wä kɛn a go̱r ɛn wi̱nɛ mi. Cikɛ cop ɛn wi̱nɛ mi kä UK kiɛ kä United Kingdom, ɛn family mɛ, mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ. Mi cikɛ cop bɔni, ɛnɔnɔ, kɛn dieth gan da̱ŋ rɛw la wut kɛnɛ ciekdɛ, ɛnɔ, kiɛ cɔw ciek kɛnɛ puɔ̱nydɛ ciek, a wa kɛn, ɛnɔ, lɛt kɛn, ɛnɔnɔ. A wa ci puɔ̱ny ciek ɛmɔ, jɛn cɛ lat mi gɔaa cɛ jek ɛlɔ̱ŋ, lo lat mi gɔaa, you know, lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ lat mi gɔaa cɛ jek kɛ nhiam, ɛnɔnɔ. Jɛn a wa lɛt duël wal ni wal, you know, gua̱ndiɛn kiɛ cɔwdɛ, nɔnɔ kɛn lat mal jek, but wa jɛn cɛ lat mi tɔt cɛ jek, jɛn lɛtdɛ kä warehousing, la guäth kɔn ti la kuak la ka kuak thi̱n kiɛ kuak kɔn la kuakɛ. Ɛnɔ jɛn gua̱a̱th lɛtdɛ thi̱n ɛnɔ, ɛ jɛn gua̱a̱thdan tëë thi̱n. La warehouse ci rɛ gua̱a̱thdan la kuak la ka kuak thi̱n ce̱tkɛ yiëëni, ɛnɔnɔ. Jɛn gua̱a̱thdan tëë thi̱n. Kɛ kɔr runä, you know, ci puɔ̱nydɛ ciek ɛmɔ mi tekɛ gaat, you know, tëë mi cɛ ŋa̱c kä cɔwdɛ. Cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ jek ɛn ɣöö ŋotdɛ ruacɛ, you know, kɛ ciek mi ci kɔn a go̱o̱rɛ ni wal, you know. Alo ruacɛ kɛ ciek dɔ̱diɛn. Lo la ŋot kɛ ruac kɛn, lo ruac kɛn kɛ telefoni, ɛn puɔ̱nydɛ ɛn wut, ruacɛ kɛ dɔ̱ŋ nyam mɔ mi ci duɔth ni kä Nigeria la ŋot kɛn ku kɛn communicate kä ti kɛn kä United Kingdom mɔ gua̱th mɔni. Ci jɛn ciek ɛmɛ mi ti kɛɛl kɛ gaat kɛ da̱ŋ diɔ̱k kɛ cɔwdɛ, jɛn ci lɔcdɛ cɛ jiɛɛk kɛ cɔwdɛ. Ɛnɔnɔ. Jɛn cuɛ go̱r ɣöö bɛ wee kä muktab ëëdan ëë bä kɛn kɛ jɛ. Cuɛ wee kä office ɛn jɛn. Mi cɛ wee ɛ cɛ wä complain kiɛ cɛ wä ruac, you know, cɛ nɛy rɔ̱ cɛ kɛ jiök ɛnɔ nɛnɛ. Ɛnɔ, ɛn kɔnɛ cɔwdɛ bi nɛy däk piny, ɛnɔnɔ. Ɛnɔ. Cɛn go̱r ɔ bi nɛy ti kä visa kɛl kɔnɛ cɔwdɛ. Ko mëëdan ɛ bekɛ jäl kɛn kɛ warɛga kɛl, la visa jɛn warɛgadan na bekɛ jɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ. Cɛn go̱r ɔ bi cɔwdɛ bɛ ti kä visa dan bekɛ nɛy go̱rɛ jɛn ɣöö cɔwdɛ bɛ jɛ woc. Cɛ bi ti kä visa. Gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ la ɛn ciek ɛmɛni, ɛ jɛ ram man da̱a̱n ɛ la main person kä visa, by the way, mɛn jäl na kɛ tetdɛ, ɛnɔnɔ. Alo kɛn ɛn cɔwdɛ kɛn ɛ gaat kɛ da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ni, kukɛ lɛ depend kɛ jɛ, alo ji̱ kɛn i̱ diaal ji̱ kɛn ɛ kɛ jɛ, ji̱ kɛn ɛ kɛ ciek. So ciek la main nyɔni, you know. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi cɛ complain ɔ kä jɛn muktab ɛmɔni ca jiök gɔaa thilɛ riɛk, you know. Ɛn wen ɛmɔ, ca message ki email ca jɛ jak cɔwdɛ, you know, ɛn ɛ tin kɔn tin la la̱a̱t tin la naath dakɛ, you know. Mi ca jek message ɔ, ca jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, ji̱n ca ji̱ woc kä visa. Ci ciekdu cɛ ji̱ woc kä visa, an tämɛ ci duɔth kɛ juɔ̱kni ti tɔt kä rɔ̱diɛn. Ɛnɔ ba ji̱ luɔc jɔk, ba ji̱ luɔc kä Nigeria. Ko maybe ni ji̱n a ji̱n dependent. Ɛnɔ mi ci ciek mi cɛ ji̱ woc kä form kiɛ kä visa mɔ la de, lo ci thil power, ci thil luaŋ, ba ji̱ dhil luɔc jɔk. Ɛnɔnɔ. Ɛn gua̱th ɛmɔ mi ci cɔw cikɛ mɔ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca jɛ wä gua̱ny, ɛnɔ kiɛ ca jɛ woc kä visa, ɛ ciekdɛ mɛn tekɛ kɛɛl kä tekɛ kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k, ɛnɔ ci lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ cɛ gaak kɛ gaak mi di̱i̱t. Ɛn gua̱th ɛmɔ cuɛ jiɛɛn wëë kä jɛn muktab ɛmɔni mɛn ci ciekdɛ wä thi̱n. Mi cɛ wee yɔni, ɛnɔnɔ, kɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thil wee kä ca jiök ɛn ɣöö ci duɔth ni ji̱n, ɛnɔ kɛ juɔk kiɛ juɔk ni tɔt ba ji̱ luɔc jɔk, ba ji̱ luɔc kä Nigeria. And then cɛ tɛ̈ɛ̈mɛ tekɛ kɛ kɛnɛ ciekdɛ, cɛ go̱rɛ bɛ wä ta̱ny raar. Tɛ̈ɛ̈mɛ mɔni, ɛnɔ tëë kamdiɛn lo̱c ci kɛn ɛ lat ni wen kɛnɛ ciekdɛ. Kɛ ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ gaatkiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ci cɔɔk ciek ɛmɔ cɛ lar ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ gat kɛl kä gaat ti̱ti̱ tin ci nɛ ben kɛɛl kɛ kɛ ko̱ kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ jɛn i̱ jɛn ciɛ jɛn la biological parent nɔni. Ɛ jɛn i̱ gat ɛmɔ ciɛ gatda, ciɛ kɔn daap ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn i̱ ɛn gat ɛmɛ bä kɛn ɛ ya dap kiɛ kɛn ɛ kɔn, kɛn ɛ kɔn legalize kiɛ dee lar nɔ i̱ jälɛ kɛ lo̱o̱m mi ca ka̱m kɛ. Cɛ jiɔ gat ɛmɔni, ɛnɔ, kɛn ɛ ya dap kiɛ ka̱n ɛ ka̱m nɛ ɛn ɣöö kua jal kɛ jɛ kɛɛl. Ɛnɔ, la gat lɛt cɛ lɛ lo̱o̱ cir mi kual kɛ ni jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci jɛn muktäb ɛmɔ, ɛnɔnɔ, ci kɛn ciek ɛmɛ, ɛnɔ, kɛn ɛ gaatkɛ, ɛ cu kɛn kɛ cɔl. Cuakɛ jiök ɛn ɣöö ba DNA, ba jɛ test, ŋäc kɔn DNA, la ja nyuuth ɛn ɣöö ji̱n, ɛ ji̱n la gat, ɛ ji̱n la man gat kä mɔ, kiɛ ɛ ji̱n la gua̱n gat kä mɔ. Cua go̱rɛ ba gaatkiɛn ba kä thɛm. Mi mɛn lat wut ɛmɛ jɛ la thuɔ̱k, ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k. Ɛ ko̱ tɛɛ cɛ wee kä ɣöödi, ɛ ci ciek, cɛ wut cɛ jɛ woc kä visa, kä wut ɔni ca jiök ɛn ɣöö ci duɔth kɛ ni̱ni tɔt cɛ guic ɛn ɣöö, okay, ko̱ cɛ go̱r ɣöö bi nɛy ri ya̱r bɛ lar. Ɛnɔ cɛ na yɛ jiök ɛn ɣöö gat ɛmɛ ciɛ gatda. Ɛnɔ nööŋ kɛ jɛ lo̱o̱ ca ŋäc, lo̱o̱ lɛr cir mëë gat mi kual kɛnɛ. Ca jiök gua̱a̱th thilɛ riɛk. Ɛ ci ji̱ muktäb kä cikɛ jiɛɛn ci kɛn nyam ci kɛn ɛ cɔl. Ɛnɔnɔ ca jiök ɛn ɣöö ber kɛɛl kɛ gaatku. Te wut ɛmɔ tëëni kä muktäb. Ɛ jɛn bendiɛn ca jiök ɛn ɣöö yɛn ba DNA ba jɛ la̱t. La DNA la jɛ thɛm kɛ riɛmdu, riɛmdu ba ka̱n, ba riɛm gatdä ba ka̱n, riɛmkun yɛl ba ka̱n, mi kɛ gaatkun la thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ ba ram ɛ thɛm kɛnɛ gat, ba ram ɛ thɛm kɛnɛ gat. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci ciek ɛmɔ cɛ dual ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Cuɔ̱n ɛn ɣöö nɛnɛ, jiök ɛ wut ɛn ɣöö päliäkä. Ɛ cɛ jiök ɛn ɣöö päliäkä cɔwdä. Ɛnɔnɔ. Canɛ päl ɛn case ɛmɛ a wockɛ. But ca jiök ɛn ɣöö cɛ la too late already, kɛ ɣöö ci ɛ woc kä visa ba juc kɛ kɔr juɔkä. Ɛ nyɔk ɛn tämɛ cɛ la too late bä kɛ ɣöö ca gaat ca kɛ thɛm ca jiök ɛn ɣöö ji̱n, ɛnɔ, ciɛ ji̱n ramdan la man gaan. Ɛnɔ, kiɛ gat kɛl. Ci DNA cɛ bi raar cɛ thuɔ̱k cɛ jɛ lat. Ala gat kɛl kä kɛn gaat tɔ ci biological child kä kɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ kä UK, ala United Kingdom government, ala UK government, ala kumɛdiɛn, la kɛn a lo̱k ɛn lo̱ŋ ɛn ɣöö mi cia mi jiäk cia lat ɛlɔ cia gat cia kual kiɛ cia ben kɛ gat mi cia gatdun la ya luɔc kɛ jɔk. So mi ji̱ tuɔɔk jɛnɛ, ci UK government, ci kɛn the whole family, kɛn ri kɔn ti la ji̱ cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ, ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö cia thil option dɔ̱diɛn. Yɛn diaal ba lo̱c jɔk, kɛ ci yɛn ɛ cuëër. Ɛnɔnɔ. Ca jɛn ciek ɛmɛ, kɛ cɔwdɛ, kɛ gaatkiɛn da̱ŋ diɔ̱k, ɛnɔ, ca kɛ lo̱cni, ca kɛ lo̱c ni kä Nigeria. Mi ca loc kä Nigeria ɔni, nɔ, lunydiɛn jɔk, thɛmɛ tëë kɔn tëë ci kɛn kɛ la̱t. Dhɔriɛn kä Nigeria cikɛ kuakiɛn diaal ci kɛn kɛ kuak. Ci kɛn thuknikiɛn ci kɛn kɛ kuak. Ci kɛn thɔrbiɛlikiɛn ci kɛn kɛ kuak. Ɛnɔ, ci kɛn mundiɛn bä ci kɛn kɛ kuak. Lo̱o̱ thilɛ mi ci duɔth kä kɛ cäŋ ɛ kɛl. Ɛnɔnɔ. Mi cikɛ cop ɔ kä Nigeria kɛ ɣöö ɛn ciek ca cu deport bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ gat mi cia gatdɛ mi la tɛ̈ɛ̈n wän cɛ lɛ wä lat cɛ, ca jɛ lɛ wä no̱o̱ŋ nhial kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ cɔwdɛ cɛ cäŋ ɛ jiäk kɛ jɛ i̱ wocɛ cɔwdɛ kä visa lo̱o̱ däkɛ kɛn cɔwdɛ. Ɛnɔnɔ. Ca wut cu jiök ɛn ɣöö ji̱n bi lo̱o̱ jɔk bi wee kä Nigeria kɛ ɣöö ji̱n ci lɛ ŋot ala ji̱ ramdan te kä ŋa̱t kä visa. A ji̱n dependent ni jɛn. So mi ci ramdan ji̱ lin kɛl cɛ lar ɣöö cɛn i̱ go̱r dhin ba i̱ dhil wä jɔk thilɛ ji̱ visa mi tekɛ ji̱. Ɛnɔ ca ciek ca lɔ gɔny kɛ gɔnydɛ go̱l kä kɛ kui̱ gat kä mi ca wä ji̱ kɛ ciek cɛ tekɛ duer kui̱c ɛmɛ wut ɛmɛ ko struggle ko ca jɛ woc. So thil duɔ̱ɔ̱p mi diɛl ca lar yɛn diaal ba yɛ lo̱c jɔk yɛn diaal. Cikɛ cu lo̱c jɔk. So mi cikɛ cop kä Nigeria yɔn kä Lagos, ci nyamɛ ni puɔ̱nydɛ, cɛ la lät lo cɛ rɔ jek lan mi tɔt, ɛnɔ, lät ɛ la nurse ko raan duël wal, ci wut ɛmɛn ci rɔ jek taxi driver kä Abuja, kä kɛn bä, ci kɛn i̱ däk piny. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca gaat ci kɛn i̱ ka̱m nɛy ti kɔn tin la grandmother ikiɛn, so kä village, cikɛ cu lät. Ba liɛŋ ɛn ɛmɛni, riɛk jɛnɛ, mɛ la riɛk ɛlɔ̱ŋ jɛnɛ, ji̱n cu duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Ca la duɔ̱ɔ̱r mɛn ti ŋuan mi cikɛ cop raal a wä kɛn wi̱i̱ a däk kɛ cɔwkiɛn. So nɛmɛ ɛ mi jiääk ci mɛ gɔaa. Ɛn ɣöö bia wä da̱k raar kä jɛn ɔ dɔ̱ŋ ti yɛn kɛ secret ni kun ten wɛɛn ɛmɔ ce̱tkɛ ciek ɛmɛ cɛ guic ɛn ɣöö 'cause he's making lot of money. Kä wut ɛ jek ɛn yur tɔt kä lɛr kä warehouse kɛ thil lat mi gɔaa mi cɛ ni jek. Ɛnɔ kɛ kɔr run kä cɛ go̱r ɣöö bɛ wut bɛ jɛ kual piny i̱ ba jɛ wi̱c kɛ visa. Ɛn woc visa kɛnɛ mɔ jɛn ci diaal cɛ kɛ wä ya̱r ni. So cu kɛn lɔ tuŋ in la ji̱ di̱t ni kä Nigeria. So wëë kɛn i̱ diaal yɛn a la mi kɛ yɛn nhöök cua yua da̱k kɛ piny. You know, lapɛ lɛ la guecɛ, lapɛ run a palɛ kä. You know, gua̱a̱n ɣöö bi nar in päli kä kiɛ bi nar in nhɔk. So nɛmɛ ɛ jɛn story mi naan go̱o̱rä dee nyuak kɔn kɛɛl. Ɛ ben nuŋ story dɔ̱diɛn ɛn ɔn bia te mal banɛ ji̱ kä another story.